Wabarakatuhu. Acá gorí de Rohingya bái brother ókkol, Allah bekkúnore sóigan buzí, sóigan siní, hók mozin ham goríbolla, hók mozin hotá hoibólla Allah toufik douk. Mora hámaha foribó, moot hoóde híba hoiccálla yó, burálla yó, mouloilla yó, amamolla yó, mastarolla yó, dhaktarolla yó, hár kiyólla moot hoóde híyan asé. Hé hísafe mootor dhorgán rakíyaré hotábattá hoibólla Allah toufik douk. Barhal, yián tikká daiya video sibi dóijjama. Ekkán hotá zanai diya foror, zanai diya foror de hísafe Allah akkol ziyán diyé, yián bicí niyamot sis. Yián sóiyi bafe estemal gorér en hoódde óile, yián duniya yián imtihánor zaga, héndilla hé noni. Ahérat yián ziyán asé yián abadul abador zindigi, yián óilde motto suror zindigi. Aijja more ya hailla more honó ekkán garanti nái. Allah loi zaibó de yián garanti, hé noni? Toi yiánottún, kéti yiánottún mozbutir sáte don doulot hoóde ahératoré toiyar gorí zai fare de íba kamiyab manúic. Ahérat toiyar goríbolla ki táa foribó? Akhlak táa foribó. Córom hoóde sis ziyán asé híyan imanor hissá en hoiyé. Akhlak ziyán asé híyan jonnotor rasta híyan. Héndilla noni? E video ziba mazé sak matát diya manúic asé, manúic híbare diya akol estemal goríbolla hoóiddiya. E manúicor taaruf ó gollot, taarif ó gollot. Taaruf gollot hén hoódde óile manúic íba jomiyotor ulama noó. Íba honó ekkán jomiyotor honó uggúa membor ó noó, jomiyot hoóde híba social media nái. Arkanor zobinor mazé zetót mazé bosti banaiya, somaz banaiya, héndilla komiti boinna accíl, hétor mazé jomiyot accíl. Mondhúr gín Mondhú, Busidongor gín Busidong, Aikkafor gín Aikkaf, héndilla jomiyot accíl. Social mediar mazé jomiyot nái. Íbar taaruf cúruttu lóti íba jomiyotor ulama 10 munazzamar sodor hén hoó. Hén hoódde óile yián misá hotá. Misá hotá kobira guná hén hoiyé toó, toó íbar taaruf golot. Taarif golot hén hoódde óile e manúiccúaye sefalladda zilé lekíyaré loiyé diya. Ín akol estemal goríbolla hoóidde. Íbaye nahókkot maincór bonnai goré, yá maa sine, na baf sine, na faijja sine, na agena sine, na koum sine, íbar ham óilde bonnai gorá, ar ekzonoré toómot laga. Ze tolóti sinomor mui hé tolóti íbaye toómot laga de ar ekzonoré nahókkot. Íbaye toómot lagaiyé farar maincóre, farar somazor torfóttu, farar mazé de Saudi Arob táko, ze honó mikká táko, farar uggúa gura mikká komiti táke. Komitir torfóttun íbare dherla diyé ya. Komitir torfóttu íbare dherla diyé, dherla mani to taarif hoilé tuáñra siní faro óra. Íba farar maincór bonnai goijjé nahókkot. To íba ek hísafe dherla ya. Añárar decor mazé dherla hoóde híba honó uggúa maincóre somazottú niyalai diya forer, somazor hélaf ham goijjé, híbare mol fat dibo, sódi dholi dibo, baade thoin baijjaibo, baijjaiyóre ki goijjé, ki goijjé, gibot goijjé de, ya folana goijjé de, dosana goijjé de, en hoiyóre dherla de. Íba óilde social mediar dherla. Farar maincé dhaki loi zaiyé, loi zai baade sefalladda zibá félaiyé, híba lekíyaré hábaiyé. Hé manúic zodi social mediar mazé mati farer hén hoódde óile córomor homi, córomor homi óile imanor homi eriya. Hén noni, ze uggúa maincé farar maincór nahókkot bonnai gorí baade ar ba zilé lekí loi fare. Manúic íbare siníbolla baikka manúic ziín asé ítarattú akol Allaye ziyán diyé híyan estemal gorá foribó. Arekkán hotá, e zabot íbaye zedún hotá social mediar mazé hoiyé, mora bekkúnottú foribó hén hoór mani mottú mora noforibó hén no, mottú yó mora foribó de hísafe, mui yó de morim de hísafe, yián mui íbare zeddúr sinóm, íbar taaruf de taarif golot de golot, híyan loiyaré íbar asas golot. Íbaye zedún hotá maincóre toómot lagaiyé, hédun misá hotá. Íbaye ek cómot mazé more moloi folana buli hoói, baade Kadiyani dalal buli hoóiyaré Malaysiar fuaindór ata kessú biccú gurufóttu more lagai dil, gail dibolla forottún, ódode íbare gail di. Hén noni, e manúiccúaye zedún maincóre íte hobijja hoóde ítere zedún maincóre toómot lagaiyé, hédun manúicore ín misá hotá hoiyaré toómot lagaiyé, íbar bútore honó ekkán hakikot nái. Ekkán. Dui lombor hotá óilde íba ARSAr honó supporter noó. ARSA hoóde híbar supporter bonibólla fura Ruáingattú hók asé. fura Ruáingar tonzim ARSA hoóde híba, fura Ruáingattún ARSAre support goríballa hók asé, ARSAr member boniballa yó hók asé. Lekin ibár bútore héddur kabiliyot nái, ibár bútore héddur eklas nái, ibár bútore héddur kúbiya nái de hotálla, dorot nái de hotálla, ibá ARSAr member 2016ot boni no fare, ehóno ARSAr member no. Há, ere zibá uggúa dherama gorér, ibá óiye de, ibá ekkán bodlar cókol loi aiccé. Zibá ibár uggúa bodda hoó Mastor Mohiuddin sáb. Ibá uggúa Mastor Mohiuddin sábor uggúa zibá sairzoinna fañszoinna guruf accíl, WR niki, híbar member. Toi híbare ARSAre muúnti rakíyare híbare mozbut goríballa sail. ARSAre muúnti rakíyare Mastor Mohiuddin sáb bait óiye, Amir sáb loi bait óiye, ya folana loi bait óiye, héen hoiyére ARSAre muúnti di, WR zibá asé, híba registry goijjá buli hoó, híbar ARSAr nam di ibár ham goríballa sail, WR. Ham yían goríballa no de, ejazot no de, no de de híanolla Mastor Mohiuddin sáb cancel. Hére kessú báiyain de híanor mazé naras accíl de hísafe social mediar mazé báiyain híinoré ibáye sai saiyére beizzuti goré. Moksod, ibá Mastor Mohiuddin sábor member accíl, hé halotor mazé tuáñra deikkó yó, zettór mazé ARSAye itarar zibá WR loiyaré ham goríbolla sail, am thiañ tuliyaré, ARSAre muúnti di am thiañ tuliyaré háibolla sail, híba háito no de. Háito no de de híanolla ibáttu ARSAr ekkán bodda guman asé, híanoré uddár gorér, folana sáb, dosana sáb héen hoi, ARSAr supporter, ARSAr hemayotdar, ARSAr member ókkolóre ibáye tuwai tuwaiyaré bodnam ókkol gorí. Yían óilde híbar hákikot. Mogor híbar main hákikot ki, boddar sára loiyaré ibáye kessú gilibólla sail. Boddar alazilor mazé zetót bazi giyé goi, toi ibáttu yó hé halot ói giyé goi hotálla ibáye gibot goré. Mogor ibár nosibor mazé uán nái de ziyót asé híyanot. Ezabot ARSAr komiti member ókkolór fúañti boi no fare, ARSAr mujlisot házir ói no fare. Há, ekbar 2016 Agost macor mazé ekbar ek zagar mazé gil, híyanor mazé híbare duñrai diyé kiyá, ibá, hé, ibá eklas wala, dorot wala, Arkanor zobin olla kurbani de de, hé timot cámil ói fare de manúic no héen hoiyaré, ibáre híntu boycott ói gil goi. Híyanor bodola yó lor. Kiyá? Ibáye toratori corom nai de, imanor komzuri de, toratori speaker dóriyaré fe, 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 ikká ikká guzore, ibáye hailla binna iyaré de, ikká tikká. Foror decót, foror górot separate ór héen hoiyé de, ar zagat táiyaré decólla ham gorá foror héen hoódde ibá hélaikka manúic no héen hoiyaré ibáre uggúa murobbi hénti boycott goijjé. Mane, híyanor bodola yó ibáye lodde, ibá hono ARSAr member ó no, ARSAr supporter ó no, ibáye céraf bana. Céraf bana Mastor Mohiuddin sáfore ziyán kéla uggúa kélaisé goto bosór, híbar bodola loibolla buli hoiyaré, ibáye gurufe gurufe fitna goré de, yían óilde híbar hákikot. Hákikot yían akol tákile buzí faribá de, ibár taaruf edde taarif golot. Ibá zedún kobira guná goré dinor mazé, misá hotá zedún hoó, duniyair mazé fura Ruáingga miliyaré hédun misá hotá no hoibó, wallahil azim, mottí mara foribó. Hédun misá hotá ibáye hoó. Hédun misá hotá ibáye zedún bana bana misá hotá zane, fura Ruáinggar amam, alem, mastor bekkún miliyaré itar fáñci goddal misá hotá honókiye hoói no faribó, bekkúne miliyaré de itaré de hotá hoói no faribó. Hénnoni? Tohotolla akol zodi estemal gorór, buzí faribá de video yían loiyaré itar taarif golot. Ite maincór gibot goré, sefalla dha félai baade leikké yá. No héen hoiyaré, bonnai goijjé de héen hoiyaré cíkar óiye, hénnoni taaruf golot mani, ite hono jomiyotor ulama yó no, itattú hono jomiyot ó nai, itattú hono uggúa, itattú góror family de uzu nai. Itaré edún tension di fare de, thaim di fare de, kiyólla héen hoódde óile itattú na fuain asé, fuain ódde giyói, na beçi asé. Accá, yíantte kissúdin age ekkán ite misá hotá hoiyé de, honnán héen hoódde óile maiyafua uggúa, folana decór maiyafua, more hádiya diyé de héen hora, no? Híyano misá hotá. Híyano misá hotá, híba uggúa maiyafua háji accíl, híbaré loiyaré hono torika loiyaré ekkán video goijjé, foto maijjé. Bárhal, héndilla ariya kiyólla, sure fúñcca deccí gola di sato, to surolla yó Allaye mouka de. Héndilla ite ekkán hono ekkán mouka loiyaré ekkán foto maijjé, híyanor mazé hoódde hádiya diyé de. Ite giya óiye de niki? Bañcca óiye de decór, tará hádiya dedde. Totolla ziín murubbiye keram ókkol, Ruáingga dorot bonda en ókkol, ziín asó, híine buzó de, ite sef leki, sef félai de híin leki lodde híyan loiyaré buzó. Kiyólla íte farar bonnai goijjé, farar maincór nahák hotá de leká óiye, ítattú zile zile hasarattún hí leká óiye. Toi ze uggúa manúic héndilla giboti manúic, híbaye koumolla, arekzonolla, decóittalla, tonzimolla bálai gorí fare niki? Nofaré, honódin nofaré. Íte ze manúic ínoré toómot lagar, manúic ín sóiyi manúic de hotálla toómot lagar, golot maincóre íte toómot nolagaibóu, golot manúicoré toómot nolagaibóu, ar lagai nofaribóu. Íte sóiyi maincóre lagai de, kiyá ítara juab node de, hotálla. Te acá gorí de, íte honó ARSAr member no, honódin ARSAr mojlisot zai nofaré, honódin ARSA tonzimor mazé uggúa thiañ di faijjé de héndilla sabut nái. Toi hoi hoi guzoror de híyan óiye de, uggúa fitna goré de social mediar mazé, social mediar mazé yar agottún Amerikar kissú murubbi ókkol loiyaré fitna goijjé. Híya baade Saudi Arobor mazé hodún social mediar mazé asé de héndilla Saudi Arobor maincóre, Malaysiar maincóre hodún fitna goijjé, ARSA tonzimor mazé support goré, hemayet goré de héndilla maincóre hodún bonnai goré. Bonnai gorá óiye de ítar hakikot, ítar fitorot híyan. Kiyá taaruf edde taarif golot de, íte bekkún gorí faribóu, ítalla jayez, najayez, honó kissú forok nái héndilla. Te acá gorí de bái, lamba ói giyé goi, akole.